hit the door! Fine. My jetpack. Holy shit, that is hot! What do you want? Look at my jetpack. Dude, seriously, it's a fork. No, it's not! It's a jetpack. Dude, seriously, for the last time, I'm not gonna tell you again, it's just a fork. No, it's not, it's a jetpack! Did you see the wings and the whew? I'll show you. I'll show everyone. Yeah. Where's the dumb chip? Hey, sometimes when I'm alone in my room, I pretend to be a carrot. I do that too. Ha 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 ha